Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Sidroe ureueng inong ka na lakoe. Nyoe, niet istri tersebut ngajak untuk umrah akhir tahun ini ataupun tahun depan. Tapi si suami menjawab, "Insya Allah." Tetapi si suami udah ada niat umrah bersama keluarganya. Tetapi si istri kebetulan bersilaturahim ke apa cutnya, putra lé nyoe. Lagèe ureueng baca cerpen nyoe. Kebetulan anak-anak perempuan apa cutnya mengajak umrah adik istri yang belum berumah tangga. Sehingga si istri minta ikut juga. Lalu si istri minta izin suami. Suaminya tidak mengizinkan. Sudah membicarakan baik-baik. Kalaupun bersikeras kepala, tetap pergi sendiri. Sehingga si suami mengatakan, "Kalau kamu tetap menunaikan niatmu, menjalankan niatmu, maka kamu tertalak." Ha, meunyoe kajak umrah cit, kutaleuek kah? Apa hukumnya, Abiya? Dan bagaimana umrah istrinya? Menurut pemahaman istri tersebut boleh melanggar perintah suami apabila tujuan ibadah. Terima kasih, Abiya, atas pencerahannya. Nyoe putra tapeugah malam tak payang kah? Gata bereh-bereh. Meunoe, na sidroe peurumoh ka lheueh geumusyawarah ngon lakoe, lakoe ka lheueh geumusyawarah ngon peurumoh, meunyoe mudah raseuki geubri lé Allah, insya Allah thon nyoe tanyoe tajak umrah. Ka pakat dua. Adakala meunyoe hana sit tajak thon nyoe, tajak thon ukeue, nyang jeulaih ureueng nyan ka geupakat jak umrah. Ka, nyan keuputusan dua geuh kana. Nyoe cerita ilèe biu. Ha, nah. Rupa-rupa jih, bak saboh uroe lheueh na keuputusan lakoe binoe reuncana umrah, lé peurumoh geuwoe u rumoh apa cut geuh. Apa cut nyoe tau, adoe ma geuh? Adoe ma ataupun mak cik lah. Adakala adoe ayah, apa cut. Ah, watèe trok keunan bak rumoh apa cut, rupanya ya apa cut nyoe teungoh geupeugah-peugah keuneuk jak umrah keuluwarga. Kheun peurumoh nyang ka lheueh na pakat ngon lakoe, "Okum nyang ureueng droen jak umrah, neuba lôn." Sabab ureueng nyoe geujak keuluwarga mandum. Ha, lé ureueng inong nyang ka lheueh na janji geuneuk jak umrah ngon lakoe geuh thon ukeue, kheun lheueh buet geucok keusimpulan geuhnyan geuneuk jak umrah ngon keuluwarga, ngon keuluwarga apa cut geuh. Ha, beudôh inong woe rumoh, peugah teuma lakoe, "Ayah, hai, lôn kujak umrah aju ilèe jeuet." Ha, hai peue kajak umrah lé, lé kapreh lé gohlom trok watèe nyoe. Kon, lôn jak ngon apa cut lôn. Ha, lôn jak ngon adék mak ureueng nyang geujak keuluwarga. Kheun lakoe, "Bèk kajak." Ipeugah lé peurumoh, "Adak hana bijak, bèk kujak." Kheun lakoe, "Meunyoe bit kajak, bèk lé kawoe keunoe." Ha, lah hana geutamah. Kajak beu ié pok-pok keu keudeh. Nyan ipok-pok lé ié ku tsunami. Ha, kana ureueng kheun beu ié pok-pok, keu ié pok-pok nyan ibalot-balot lé ié meuninggai teuh. Ha. Lé ureueng inong nyoe teutap geujak. Itaklek teuh lé lakoe. Meunyoe jadeh kah ka umrah, lagèe pikeran kah kajak ngon syedara ma keuh, berarti kah rhot taleuek ngon lôn. Kheun peurumoh, kiban lakoe. Lagèe Iblih geupeugah droe geuh. Tajak ibadat anjeut. Kheun peurumoh, "Hai Abu, neubi ju keudeh idin kujak. Nyan ilôn kujak umrah kuniet pahala keu droe." "Hana kupeureulèe kèe pahala kah. Kujak keudroe ku mantong singoh." "Hai kuhadiah pahala keu droeneuh. Ilôn kujak ibadat nyoe." Ha. Meunyoe memang umrah sunat, tak boleh. Kecuali umrah kaui, nazar. Meunyoe nazar nyan wajéb peuglah. Na geumeukaui secara pribadi. Nyang geucok alasan lé ureueng inong nyoe, nyoe geutanyong huköm, teukeudi gobnyan geujak umrah, peue huköm sabab lakoe ka ipeugah, meunyoe kajak kah rhot taleuek kon ka itaklek. Tapi gobnyan geuyakin, nyoe geujak bak ibadat. Nyang muphom gobnyan, jak ibadat hana peue-peue lawan lakoe. Nyan salah kitab. Nyang geupeugah hana peue-peue lawan lakoe bak peubuet ata wajéb. Peurumoh keuneuk jak beuet bab seumayang, peurumoh keuneuk jak beuet bab meusuci, lakoe hana jeuet sapeue, kheun lakoe bék kajak. Ilôn payah kujak kujak beuet ngat sah ibadat. Meunyoe kajak, kah durhaka ngon lôn. Nyan beudurhaka jak. Insya Allah peurumoh hana durhaka, lakoe nyang ceulaka. Pakon? Nyan barô na surah. Hana cerita taat keu ureuëng bila bermaksiat kepada Allah. La ta'ati 'alal makhluk in kana fi ta'atih li maksiati lillah. Tidak ada istilah memberi, mentaati manusia, kalau pada saat mentaati manusia terjadi kemaksiatan kepada Allah. Jak umrah hukum jih sunat, beudôh peurumoh jak peubuet ata sunat, takzim keu lakoe wajéb, ilawan lakoe, taleuek rhot perjalanan umrah dosa. Karena nyoe wajéb meukaleueng ngon sunat, han meunang sunat, teutap meunang nyang wajéb.